Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ka naa ali bee kontoŋ saloo la, n be diyaamu kaŋ daameŋ teŋ bii, wo le mu Daasilaame UDP Political Bureau ti. Ka wuli niŋ sandoo bee kontoŋ, ka Gambia bee kontoŋ. Ka duwaa bee ye, ka duwaa ɲiniŋ bee bulu. Ala maŋ maa bee la jaari la. Ŋa ɲinaŋ saloo tambindi kayiroo kono, Alamaa Jaari fanaŋ ŋa a tambindi kayira la. Ali maŋ duwaa la ɲoo ye kayira kono, siimaayaa baa dii bee la aniŋ jaata kendeyaa. Saloolu niŋ duwaalu Ala maŋ i muta la. Junuboolu Ala maŋ i kafari la. N na suŋolu Ala maŋ Ala i muta n ye. Kayira kuwo be siyaariŋ Ala subhanahu wa taala bulu. Ala Maarii, a ye n na duniyaa baluwo bee ke n ye kayira ti, a ye n na laakira fanaŋ ke n ye kayiroo ti. Ka n su Jannatul Firdaws la. N na saawantewolu, Ala maŋ Ala n faliŋ i ma ka i su Jannatul Firdaws la, aniŋ misilimi saawantewo bee. Bankoo, Ala maŋ a su la kayiroo la, aniŋ ntelu mennu fanaŋ be bankoo banta, Gambia bankoo banta la, n be daa wo daa, Ala maŋ ŋa kayira soto jee to, aniŋ jee, Ala maŋ jee ke la kayira dulaa ti n ye. Hammoo meŋ be n na ka bankoo faliŋ ka a ke ɲontaŋo ti, ka a ke dulaa kendoo ti, Ala maŋ Ala ye n faasaa a kaŋ. UDP be katoo niŋ bataa meŋ kono, Ala maŋ Ala ye dahaa fanaŋ dii n na. Ŋa bankoo soto ɲiŋ 2026 ɲiŋ kono. Anduŋ n na ɲaatonkoo fanaŋ, Ala maŋ a jaata kendeyaa tu la a bulu, meŋ keta Laye Ousainou Darboe ti, ka a ke n na president ti. Feŋ feŋ lafita nambaroo ke la, feŋ feŋ lafita Gambiyankoolu batandi la, aniŋ ka bankoo murundi kooma, Ala kana wolu sawo ke. Feŋ feŋ lafita jamfaa ke la, Ala kana wo sawo ke a ye. Bari feŋ feŋ ye a loŋ ko a ye ŋaniya betoo le soto bankoo ye, a niŋ a kafu UDP ma, Ala maŋ Ala ye n sawo ke n ye. Bari hani UDP kono, niŋ muŋ be jee meŋ ye a loŋ ko ite ŋaniya kote niŋ be ite la meŋ ye a loŋ ko mu jamfaa kuwo le mu aniŋ kuu kende kuu ti, Ala kana ite sawo ke. Ka naa doroŋ ka duwaa, bankoo bataata aniŋ bankoo diŋo ti. Kaatu bankoo ye a je niŋ a maŋ dahaa, hani a diŋolu mennu be banta i buka dahaa. Kodoo be kii la, niikuyaa be keriŋ, niŋ i la moolu niyo maŋ diyaa, i niyo te diyaa la, niŋ i maŋ jaaraloo soto, i niyo si kuyaa, niŋ i maŋ domori, i niyo si kuyaa. A woto a maŋ ke ko moolu mennu be Gambia kono, wolu dammaŋ ne ka tara nii tooroo kono. M bee le be a kono. Wo le ye a kendi, hani ɲiŋ market bataa, niŋ ɲiŋ sila kiliŋ bataa meŋ bee be keriŋ, niŋ ali ye a lamoyi koteŋ, ali ye a jiibee kendeke. A bataa bee, a be laariŋ West Coast le kaŋ ka tambi Gambia dulaa bee la. Niŋ banku dookuwo le mu, a te ke la wo ɲaama. Bari muŋ ne ye a kendi i buka taa dulaa doolu to, Farafeɲe ɲolu niŋ Basse ɲolu niŋ dulaa koteŋ, n ka kumoo le fo ali ye jaŋ. Ɲiŋ kuwo be side kiliŋ ne la. Woto i maŋ ali soto, bari silaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntelu la Afrika president niŋ itelu te fanaŋ, woto i noomalankoolu doolu be jee, i maŋ bilifu feŋ na fo jalaŋ batoo aniŋ sadaa bondoo, sadaa jawu bondoo. Sadaa maŋ jawuyaa de, sadaa meŋ ye a bondi Ala kaŋ. Haa. Bari ɲiŋ i ka sadaa bondoo meŋ ke, meŋ ye a kendi ko dabari sadaalu le mu wo ti, ka nakaroo ke, i si tu moolu kunna ɲaameŋ, i si tu moolu hakkoo domo la ɲaameŋ, aduŋ moolu si toora la ɲaameŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ bankoo maŋ taa ɲaama, moo bee le ka toora. Kuraŋo, i be meŋ fo kaŋ kuraŋo la silaŋ, m bee le tuloo be a la. Domoroo la karoo, m bee le tuloo be a la. Jiyo la karoo, m bee le tuloo be a la. Lopitaanoolu la karoo, m bee le tuloo be a la. Silaŋ, bankoo muŋ ne naata jee silaŋ kayiroo to, ntelu be niyo jii kaŋ meŋ kono? Muŋ kayira le mu wo ti silaŋ? Niŋ i foota ɲiŋ bee la silaŋ, m maŋ a loŋ baluwo kono ite ye muŋ ne soto kayiroo to koteke. Kaatu hani i ka siloolu meŋ fo, i be sila dadaa, i be sila dadaa la. Haa? I be siloo dadaa la jumaa le? Hani wo siloolu faŋo, nte maŋ sila je Gambia. I ka a fo meŋ ne be sila dadaa la. Nte maŋ sila le je Gambia. Compare niŋ duniyaa taama, i ye a jiibee siloolu be ɲaameŋ ma, aniŋ i ka siloo mennu yeri yeri bankoo kaŋ ntelu yaa. Danko duŋ ka a malamalandi moolu ɲaa koto. Ate hani kari 6 sila ye loo jaŋ na, sila te jee. Bari problème mu meŋ ti, munnu be bataariŋ, i ye bataa laa ali kaŋ, mennu ye bataa laa ali kaŋ, ali ɲanta wolu le ke la ali keleɲoolu ti. Bari mennu ye bataa laa ali kaŋ, wolu le ka naa koteke ka ali neenee, ali kari i lamoyi. Ɲiŋ ne ye a kendi waatoo doolu faŋo, nte ka lafi la n kandi. Niŋ i ye a je n maŋ diyaamu jamaa ke ɲiŋ waatoo faŋo, because, you know, suŋ kuwolu be keriŋ, bari bituŋ wo dammaŋ nte fanaŋ. Niŋ i ye a jiibee, biriŋ police IG la kumakaŋo to, ka naa loo Demba Sabally ɲolu la kumakaŋo to, niŋ i ko i be a bee diyaamu la, wallahi, i si moolu faa audio lamoo la. Bari m bee le kara ɲiŋ kuwolu je ɲoo la, m bee le kara a moyi ɲoo la. N na ɲaatonka wo ɲaatonka, i ka kuma ɲaameŋ, meŋ be to n ka a loŋ ne. Gambia diŋo fanaŋ saayiŋ, bee le be i kalama. Aduŋ bee le ka kumoo moyi, bee le ka kumoo loŋ. So, woto saa tuta ntelu faŋolu le bulu m be maa la ɲaameŋ. N na kumoo labaŋ dulaa wo le mu ti Adama Barrow a kana taa siiɲaa sabanjaŋo to. Haa. Because niŋ wo taata meŋ kara a fo, jamaa moo moyi, ali ŋa kara a fo n na moolu ye silaŋ n na kaŋo kono. Adama kana taa siiɲaa sabanjaŋo to. Siiɲaa foloo a maŋ a ke a ɲaama, siiɲaa fulanjaŋo bankoo bee tiɲaata. Muŋ ne ye a kendi ɲanta a ke la siiɲaa sabanjaŋo a ye taa jee? A kana taa. I ka meŋ fo ko luwaa foloo meŋ be jee to, luwaa foloo ɲiŋ ne faŋo foloo maŋ ke tooɲaa luwaa ti, aduŋ Adama siita puru ŋa wo luwaa le bondi, ŋa sayita kotenke tilimbaliyaa niŋ moo faa niŋ moo buutewo niŋ moo tooroo meŋ be bankoo kaŋ, bankoo diŋolu kaŋ, n lafita wolu le ye bo. Ŋa wo le keloo ke nuŋ 2016, saayiŋ niŋ wo maŋ bo Adama continuer ta wo la, wo dammaa ye Adama disqualify le puru a ye continuer ka loo siiɲaa sabanjaŋo to. Hani a tara i ko constitution foloo le be jee. Gambia diŋo bee ɲanta ɲiŋ ne muta la, bee ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. M be taa 2026 election o la, niŋ Adama Barrow moo niŋ kara wo kumoo fo, i la niidiyaa kumoo i be wo le fo la. Haa, bari mennu be niidiyaa kono, wolu be wo le fo la. Bari nte niŋ ite meŋ maŋ tara niidiyaa kono, moo kana soto ntelu kono meŋ ŋa a loŋ ko a lafita hani a ɲiiɲandi ka a fo ko constitution le ye a ɲitandi ko Adama si loo noo. A maŋ a ɲitandi ko a ɲanta loo la. Baawo ŋa a sindi meŋ kamma, wo le mu ka wo jawumaalu bondi jee ka kutamaa naati, kutamaa naata a balanta ka a naati. Woto wo ye a kendi ko n ɲanta balaŋ na ko a ye continuer. Adama kana siiɲaa sabanjaŋo ke. Niŋ wo nte tooroo meŋ be bankoo kaŋ, bankoo diŋo talaa bee si ke joŋo ti i la bankoo kaŋ. Anduŋ luntaŋolu si ali mara, a be keriŋ ne biriŋ saayiŋ bari a be dasariŋ ne de. Ali ŋa dandiroo ke a la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ali baadiŋmaalu Omar K Touré, ka ali kontoŋ saloo la, ali si katu audio siyaata, i janfata domandiŋ, niŋ a ye meŋ toora ali si ali hakkewo boyindi n ɲe. Ka moo bee hakke tara, aduŋ janfata moo wo moo ma, niŋ moo meŋ bee be ɲiŋ groupe forumolu kono. Groupe wo groupe niŋ n na audio ka futa jee to, moo wo moo niŋ n na diyaamu kaŋo i kara a lamoyi, i si hakkewo boyindi n ɲe. Haa, nte janfata moo bee ma. Assalamu alaikum. Iyo, meŋ ye a jaakaloo wara, ka saloo baayi, ka a fo ko i be ninsoolu le naati kaali. Woto ite maarii biliifita feŋo le la, wo suboo le la ka tambi i la diinoo la. Wo i biliifita wo le sorota ka tambi Ala la. Allahu akbar. Ɲiŋ si ke jaakaloo ti niŋ ɲiŋ kumoo mu tooɲaa ti. Bari Gambiyankoolu si hakkiloo tu, i diyaamuta moo le ɲaa wo ɲaa, i buka a lamoyi. Because koleyaa doo be jee to, i be keloo le ke la i be a kono. Komi n ka meŋ fo i be keloo meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti, i be wo keleyaa le muɲa la, i ye i faŋ forcé fo i be a kono. Bari i te a fo la ko i ye i faŋ tu koleyaa bulu, niŋ moolu ye i neenee, i ye soŋ i ma, niŋ Ala maŋ naa i deemaa, i maŋ i faŋ fiti-fiti, ite be tu la wo koleyaa le kono. N ko ali be wo le kono teŋ. Ɲiŋ bataa meŋ bee be Gambia, a bataa meŋ bee be Gambia, moo dantaŋ ne ye a bataa laa moolu kaŋ. Hani a ye a tara ko tooɲaa la ko maŋ soŋ ko Adama kaɲata bere kesoo la. Bari hani suuɲaaroo niŋ i ye a je i be a miira la moo ma, doolu le tarta a nooma. Bari Gambia kono, kaabiila te jee to, Adama la mansayaa niŋ saayiŋ teema koleyaa maŋ futa kaabiiloo meŋ ma. Hani, kaatu hani a ye a tara i be Adama Barrow la inner circle le kono, i la baadiŋolu bi jee le, niŋ i la teroolu bi jee le, mennu ye a loŋ ko, fo i siiɲoolu bi jee le, mennu ye a loŋ ko koleyaa futata wolu ma de, wo maŋ baayi. Woto niŋ ite sonta i i ye i ɲaa laa wo kaŋ, i ko i ka tara wo maariŋ nooma. Wo le ite faŋo duŋ ye i la nafaa loŋ ko. Because Afrika president, niŋ ŋa ɲiŋ ne fo i ka, ɲiŋ ne ke ka koleyaa laa moolu kaŋ, niŋ i ye koleyaa laa moolu kaŋ. Niŋ moolu bataata, Alamutalaa be dooyaa la le. Jamaa be jee to. Hani suboo niŋ i ye a funtindi, moolu si ɲoo sufaa a kaŋ. Niŋ i ko maani botoo be jaŋ ko free le mu. Hani wo maanoo mu sadaa le ti. Niŋ i maŋ i mundi wo sadaa be, niŋ posinoo le mu wo sadaa ti, a be i faa la, bari moolu si taa i raŋ jee to puru ka taa wo maanoo taa. Aniŋ ŋa a kata ŋa dookuwo ke, ŋa kana koleyaa ma, ŋa n faŋ balundi. Tuma doo niŋ i la baluwo be i bulu, moo te i sadaa la, sadaa be sadaa to la, i ye soŋ a nooma, i ye bula a nooma, siniŋ a ye naa sayi koteke a ye sii i kuŋ kaŋ. N be kumakaŋo meŋ moyi kaŋ, West Coast fanaŋ na maafaŋo la saayiŋ. Ali, ali hakkiloo tu de. Ali be ke la target le ti silaŋ, ɲiŋ kamma la ko i ye a miira ko opposition la stronghold le mu jee ti. Yoo, n na audio fulanjaŋ, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ ko Gambiyankoolu ka bo ɲiŋ nambaroo kono, aniŋ ɲiŋ bataa kono, fo ŋa koleyaa ɲiŋ, ŋa a loŋ n be a manage la ɲaamiŋ, kaatu ka a fo ka koleyaa muɲa, a maŋ sonoyaa. Niŋ i ye a fo moo le, i si a fo niŋ a je ate be ɲiŋ fo la, maybe ate maŋ koleyaa, aduŋ hadamadiŋo, ndeysaan. Ite be a miira doo maŋ koleyaa, maybe kuwo meŋ be wo daa la, ate te daa la. Bari fo n si ɲoo yaamari le ko ŋa koleyaa muɲa. Bataa doo be jee niŋ i maŋ soŋ a taa la, i be i faŋ dii la moo la le, a ye a sawo ke to. Gambiyankoolu, ŋa a je ko moolu ka loo i ka wowoŋ ka a fo komi ko i ɲanta la yaŋo le dii la itelu la, president le ɲanta la yaŋo dii la i la. Ite maŋ taa la yaŋo ɲini. N maŋ a miira Ala ye a fo ɲaa. Bankoo bee la feŋo be marariŋ meŋ bulu, ko i ye la yaŋo dii ite la, wo be taa la wolu le to, i ye a taa, i ye ali la yaŋo dii ate la, donc ko ali bula i nooma. Ite fanaŋ taata i ko i ye la yaŋo le soto wo to. Hani i kana la yaŋo faa, wo le fisaata wo ti. N naata kibaaroo meŋ fanaŋ moyi ko, alimaamoo meŋ ŋa saloo baayi, niŋ tooɲaa lem. N ko le niŋ tooɲaa lem. A kumakaŋo be fo kaŋ. Ka a fo ko, suutoo ko a ye kiliroo soto ka a fo a ye ko, siniŋ saloo baayi, kaatu ninsoolu meŋ be a kaŋ naŋ i maŋ futa foloo. Jee, ŋa a miira hani la yaŋ faa le mu. La yaŋo kara faa tili 3 le kono. Tili 3. De, hani wo si moolu bali i ye i la saloo baayi ko i be wo ninsoolu le batu. Koro ninsoolu mu kayira ninsi ti. Gambiyankoolu, ali te i miira la, ali kana ali faŋ sadaabu baŋ. Kaatu kibaaroolu diita le nuŋ ka a yitandi ko fo ninsoolu le mu baŋ, fo saasadaa le mu baŋ. 10 kontoolu le fota de, niŋ n maŋ ɲina fo 15 fo 17 kumoo. Ko, Maaki Jaane ko a ye kibaaroo soto ko, peresidaŋo lafita wo sadaa le bondi la. Sonoyaata ka a bondi waati jumaa le, duŋ a tara wo kumoo mu tooɲaa, wo le mu ɲiŋ koro ti. Bari Gambiyankoolu jamaa maŋ i la koriyo muɲa. Moo meŋ ka taa la yaŋo daani wo ɲaama, i mansa bulu. Niŋ mansa ye ninsoolu kibaari wolu ye, niŋ i faŋo